Ko yamwojeje amarira wa mukobwa wa Yesu. Rero nguyu. Banza umushyiriremo agasirimba kwanza, banza atame. Nyarutsa, nyarutsa John, nyarutsa, shaka kumubona ariko aratambira Imana kandi ihuti, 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 ihuti. Ihute, tumufashe, dukomere Imana amashyi menshi. Haleluya! Yesu we, amashyi menshi kuri Yesu. Sawa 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 sawa. Unastahili sifa na heshima, unastahili sifa na heshima. Reka tumuhe umwanya atubwire uko byaje n'uko byamufashe n'uko byagenze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Njyewe Ndagufatira. Naryamye meze neza, niyumva neza. Ongera ijwi gato. Naryamye meze neza, niyumva neza. Navyutse mu gitondo umenga ndavunitse ukuguru, hari hatukuye ku kuguru, biraga ko mpagarara. Ndamubwira mama, mama aransengera, aransiga, aransuka n'amazi ahezagiye, biranga. Arambwira: "Vyuka ugeze gusenga mu burakeye." Ndaza ndabona n'abakozi b'Imana baransengera, ndataha. Mbyutse kandi sanga rero ukuguru kuzuye amashira hose, biranga ko mpagarara, biranga kweri. Ndavuga: "Mana, bifashemo mvyuke nandande ndashika mu rusengero mu izina rya Yesu." Ndaza buke buke, nza ndicara, ndahura n'umumama mu nzira, niwe yanshikanye ngaha. Nza ndamuda buke buke, ndira, mbabara, narumva yani ibikomere vyarangi umubiri wose, nta nguvu nari mfise, umugongo wose, na appétit, sinafungura kuva aho vyamfatiye. Ndarira, ndababara, ndaza kwa pasiteri. Pasiteri araza aransengera ngaha mu bantu bose, barampuza ko amaboko, arampa n'amazi. Bukeye biheze, ndaza ngaha kwa pasiteri. Pasiteri aransengera, avuga ngo numva ngo mu izina rya Yesu birahera. Ndirirwa ngaha, pasiteri yirirwa aransengera, nihaciye n'amasaha 3, nce mbona biragabanutse, ukuguru kurameze neza, ndiruka, mbona biraheze. Ndashima Imana, ndavuga: "Haleluya, wakoze Yesu." Ndasubira ndaryama harya, baguma bansengera, bansengera, birahera nyene, ukuguru kuragororoka. Naho bisebe byabandanye bihari, ukuguru kuragororoka, kuramera neza, ibisebe bigenda birikurayo, arya amashira yonyene arikura, arikurayo. N'ubu mbona biheze, ndashima Imana mbona. Amashira ariyumisha yonyene, ata kintu na kimwe ikotse. Namubwiye ngo ntihagire agahere na kamwe umena, ntihagire igikomere na kimwe umena. Ibi bintu by'ibirogano baba bakuroze, ukoze ko gusa gatoya uba uteje ikibazo gikomeye. Amasengesho arumisha ibisebe, amasengesho arumisha ibikomere, amasengesho araheza umuriro. Ariko nta muntu yotera haleluya Imana ya repentance. Mu minsi 2 yafashwe, mu minsi 2 akira, mu munsi umwe wonyene. Twongera Imana amashyi menshi cyane. Sawa, isubirire mu kibanza. Ubu urabona aratambuka neza. Abadayimoni, umva, abantu badasenga muri ino minsi, Imana ibafashe cyane, Imana ibatabare. Umurozi ashobora kukwiyumvira ukabyuka rimwe yishe ubuzima bwawe complète, mugasanga wabaye ikimuga udasubira guhagarara, kuko ukuntu byari byamufashe, iyo haza guhera nk'undi munsi byamufashe, byari kuba bigoranye cyane. Ariko ntibyari kuba bigoye ku Mana, kuko ibyo si ikigoye ku Mana. Kumbure byari kuba bigoranye cyane ku mubiri wiwe, ariko Imana yo mu ijuru y'igicano cya repentance, tuyongera amashyi menshi cyane.